Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dimanapun kalian berada ya. Gimana kabar semuanya? Dan informasikan ya, di pagi hari ini di sini cuaca sama mendung sekali ya teman-teman. Ini bertepatan di jam 7 lewat ya, atau mendekati setengah 8, dan suasananya sangat gelap sekali ya. Dan nampaknya semakin gelap ya. Kalau di bagian selatan ini ya, atau timur maaf, Jakarta Timur ini masih agak terang ya. Ini sebenarnya udah diguyur hujan dari pagi ya. Tapi saat ini masih mendung kembali ya. Dan semakin gelap lagi langitnya, dan dipastikan akan turun hujan lebih besar lagi pastinya. Keseluruhan ya, barusan hanya beberapa detik saja ya masih terang, dan ini nampaknya sudah keseluruhan ya gelap mendungnya ini. Dan mudah-mudahan hujan ini membawa keberkahan ya teman-teman, jangan membawa yang tidak diinginkan tentunya. Ini sangat gelap sekali ya. Ini bertepatan sekarang di hari Senin ya, hari Senin. Teman-teman saya di sana kelihatan man, nampaknya lagi bekerja dia ya. Mantap, dia kerjanya luar biasa ya, dari nyetir mobil bersih-bersih dari pel atas bawah ya. Termasuk seperti yang sangat menjauh sekali ya, karena memang mobilnya ini bukan hanya di DKI Jakarta, melainkan dari Bali hingga sampai Medan ya, sekarang ya. Dan kalau di rumah aktivitasnya seperti ini ya, ada makan dan sebagainya ya. Saat ini cuaca sangat dingin sekali ya di sini. Sudah turun hujan nampaknya. Pastinya ya, semua tempat teman-teman semuanya, baik di Indonesia maupun di luar negeri sana, pastinya sekarang lagi musim dingin ya, atau musim hujan. Ini rata semuanya ya, dari langit semuanya gelap ya. Dan hari kemarin beberapa hari ini nampaknya cukup cerah ya, cukup panas dan berawan.
saya rasa hujan sangat merata ya, baik di DKI Jakarta maupun di daerah yang lainnya ya pastinya. Ya segitu aja video dari saya. Kalau kalian suka dengan video ini, silahkan kalian klik like, subscribe, dan komen di bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.